In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. In tui voluntate Dei. Iudica me, Deus, in causa mea vincente sancta, hoc homine iniquo doloso irruere me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repulisti et quae testis in caelo, tu vigil inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me reduxerunt, seduxerunt id montem sanctum tuum et tabernacula tua. Et in turribus altare Dei glorificatio ventuta mea. Confide forti vincitera, Deus, Deus meus, quare te salvem et quare contribuas me. Spero in Deo, quoniam confitibor illi, saltare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In tui voluntate Dei. Ad glorificatio ventuta mea. Salvator nostri, Domini. Qui feci caelum et terram. Beata Maria, semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beati Sancti Apostoli, Petro et Paulo, Sancti Sanctus. Quia peccati dimissi, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Christum Sancti Apostoli Petrum et Paulum, omnes sanctos vos fratres et per miserandum Deum nostrum. Misereatur omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccavi nimis me verbeat opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostris pro dimissione peccatorum nostrorum privat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus aedificavis nos. Et plebs tua habitabit in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tu nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Poscum humilitatem sapientiam et linguae prophetae iudicium. Lex Deus in corde ipsius, nulli immolari malignantibus neque sceleratis facientes iniquitatem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Poscum humilitatem sapientiam et linguae prophetae iudicium. Lex Deus in corde ipsius. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine, File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui in liberandis fidelibus tuis ab impiorum captivitate beatum Raimundum confessorem tuum mirabilem efficisti, eius nobis intercessione concede, ut a peccatorum vinculis absoluti, quae tibi sunt placita, liberis mentibus exequamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lex oribili sapientiae. Beatus vir qui inventus est sine macula, et qui post aurum non habuit nec speravit in pecunia thesauris. Quis est hic et laudabimus eum? Fecit enim mirabilia in vita sua. Qui probatus est in illo et non perfectus est, erit illi gloria aeterna. qui potuit transgredi et non est transgressus, facere male non fecit. Ibi vos tabita sunt bona eius in Domino, et ille mors illius inenarrabit. Omnis ecclesia sanctorum. Deo gratias. Pius pro palma favor et secula seris liberi multiplicabitur in domo Domini. Ad annuntiandum magnam misericordiam, quam et veritatem pauper noctem. Alleluia, alleluia. Beatus huic qui suffert tentationem, quoniam comprobatus fuit, accipiet coronam vitae. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Deus discipulis suis: Sint lumbi vestritae cincti et lucerne habetis in manibus vestris, et vos similes hominibus expectantibus dominum suum, quando revertatur a nuptiis, ut cum vederit et possaverit, confessim aperiant ei. Beati servi illi, quos cum venerit dominus invenit vigilantes. Amen dico vobis, quod percinget se et facit illos non incumbere, et transiens ministrabit illis. Et si venerit in secunda vigilia, et si in tertia vigilia venerit et ita invenerit, beati sunt servi illi. Hoc autem scitote, quoniam si sciret pater familias qua hora furveniret, vigilaret utique et non sinet fore domum suam. Et vos estote parati, quia hora non putatis Filius hominis veniet. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Veritas mea et misericordia mea cum ipso et in nomine meum celebrabit commune eius. Orate, fratres. Suscipiam, Domine, sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, et congruum et salutare nos tibi semper gratias agere, nomine sancti Patris omnipotens et aeterni Deus per Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant omnes nationes et rerum potestates, caeli caecumque virtutes aegrata Seraphim sollicita lautationem concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut metueas replicamus, duplici confessione dicentes: Sanctus et sanctus et sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. nobiscumque peccatoribus. Amen, saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis elementaribus moniti divinae seductione formati dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Leone Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, beatae Carminis curiatione devoto opere, Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco admirata Mariam semper virginem, beatum Paulum Archangelum, Iacobum et Christum, et prophetas Petrus et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro meo Dominum nostrum. Miserere nostri, simpliciter Deus, remissis peccatis vestris, perducam vobis vitam aeternam. Amen. In urgentia nostra suam remissione peccatorum nostrorum tribuat vobis omnipotens misericordiosus Deus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Beatus servus quem cum venerit dominus invenerit vigilantem. Amen dico vobis, super omnia bona sua constituet eum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Beatus servus quem cum venerit dominus praefecti cibo producisset. Deus noster, te supplices exoramus, ut in cuius equam oratione percipimus, eius moneamur replicibus, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et te, Spiritus Sancte Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nec aliud factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum. Et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad eum quae erunt Ioannes. Invenit testimonium, ut testimonium aperiberet, de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium aperiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnium hominum et venit in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, sed mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua non receperunt. Quotquot receperunt eum, dedit illis potestas filii Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, nec ex sanguinibus, nec ex voluntate carnis, nec ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam Unigeniti Deo Patri, plenam gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordiae oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refulgens nostrum, benedictus quomodo a te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Dei Regnans Maria cum beato Ioseph eius Pontifice, beatos Apostolos et Petro continuum sanctis, quos pro conversione peccatorum, pro libertate et sancta pace Christi defundimus, misericors Domine exaudi, benedictum Domine nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende, dum praebo, complequissime insidias diabolici praesidium. Imperatire Deus, supplicantibus imprecamur, perquiescit nobis caelestis statum, sub fidelis Mariae protegione, magnam purgantem in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie aeternitissimum. Miserere nobis. Kyrie aeternitissimum. Miserere nobis. Kyrie aeternitissimum. Miserere nobis.